Tuni a hih bang hun ngahna sungah Topa kammal mah mate a bulphuh in a kikum khawm leng ci-a kong teel Lai Siangtho ah pai pah ziau nin, thudang tuamtuam tampi gen to lehang hun paipai sausau theih takteh, tuni in ah hih lai-ah i muhna om mah bangin ah, Lazarus thawhkikna pan thalakna ci-in ah thulu i guan a, a taktakin ah hih Lai Siangtho sung Johan a lian 11 a neu 1 panin ah 44 kikal a Lazarus i Topa Jesu in a thawhkiksakna thu tungtawnin ah, thulu taktak zong mate guang lo in ah Topa kammal tua sung panin ah ensuk in ah, i thalak theih nading mate pawlkhat dokkhia lehang ci-in ah a kiging hi ing. Tua hi in ah, thulu dingin ah ka ngaihsutsut takteh bangbang hileh Lazarus thawhkikna pan thalakna mah ci leng kituak pen dingin ah lamen ka hih manin ah hih bangin ah hong teel hi ing cih tua hong gen nuam ing. A vekpi in ah hong sim leng hong sau deih takteh mun khat hong sim ning in ah, Johan a lian 11 a neu 40 na hong sim ning ei. Johan a lian 11 a neu 40. Jesu in, "Na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi, hong ci zo hi lo ka hi hiam?" a ci hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin ah Topa in i tankim ciat dingin ah thupha hong pia ta hen. In ah hih Lai Siangtho kong telna mun pen i neu tung mah panin ah a tamzaw in i theihsa, Sunday school khawng ah hong kigengen. Tua khit tak ciangin ah siate in zong tampi takin ah hun zatna ah a kigen mun mahmah Lai Siangtho mun hi in ah, a thu hih bangin ah a vekin ah gensuk ni ci lehang na na telsa vive uh hi deih manin ah a vekpi in ah gen gai nawn kei ni in ah, ahi zongin ah tua sung panin ah i deih deuh kammal mate lakhia in ah, dokkhia in ah, tua tungtawnin ah tuni in ah tha lakhawm ngiat ding hi hang ci-in ah hong kiging ing. In, hih Lai Siangtho i et takteh Topa Jesu le Mary, Martha le Lazarus te unau pen ki-it mahmah cih thu hi, hih sungah i muh theih mate. Ki-it mahmah in ah Topa Jesu zong amau kiang a pai, amau kim a vak takteh amau in ah zin tung zel mate, an khawng vak zel, kithuah mahmah, kilawmta mahmah hi le kilawm hi. Tua hi in ah tua bangteng kawmkal ah, Johan a lian 11 a neu 1 panin ah i etsuk takteh Lazarus a ci hong na in ah ci hi. In ah Lazarus nakpi takin ah a ci hong na hi ci hi. A ci hong na in ah tua leh, amau zaw cihna ding uh thei lo, a ute gel, a sanggamte gel in ah a cihna ding uh thei peuhmah lo. A yang a ngaihsut tak uh teh cina damsak thei pa mate, misi khawng a nawt a thosak kik thei pa tawh ei kilawmta mahmah Jesu tawh kithuahthuah hi lo i hiam? Tua hi takteh amah ko leng hoih pen ding hi ci-in ah a lungsim sungah hong suah takteh Jesu kiangah hong ko hi. In ah a neu 11, a neu 3 mate. Johan lian 11 a neu 3-na i et takteh, hong ko uh in ah, tua hong kohna ah bang hong ci hiam cih leh, tua ahih manin a sanggam numeite in Jesu kiangah mi sawl uh a, "En in, Topa aw, na it pa a ci a na hi," ci-in a kosak uh hi ci. In tuni in ah hih sungah bang thupi sa ka hiam cih leh, thupi ka sak penpen in ah, "Topa aw, na it pa a ci a na hi," a cih pen thupi sa ing ei guai. Mate. Hih lai-ah Lazarus pen Topa Jesu i it pa a ngah ngiat mipa hi. Mate. Lazarus le, mate, a unau teng le, ama unau teng le Jesu pen it cih takah a ki-it uh cihna hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah, kamtai pa in ah zong, "Topa aw, na it pa a ci na hi," ci-in ah, Topa Jesu kiangah hong gen in ah, Topa Jesu in zong Lazarus it takpi manin ah tel pah hi le lai ve maw? A laisai ka it pa ci na maw ci-a tel pah hi le kilawm hi. In hih lai-ah Topa it pa cih thupi sa ing. Pasian in bel, den a i Lai Siangtho bulphuhna khawng mate, i et takteh Pasian in mi khempeuh hong it ai ve. Maw, mi khempeuh bel hong it ai ve. Leitung mi khempeuh mate. Pasian in a tapa khat bel a piak don leitung mite a it hi ci. Mi khempeuh hong it hi, i theihsa hi. Ahi zongin ah, Topa it pa taktak, Topa it nu taktak i ngah theih nadingin ah, tua itna in ah nang sungah a nuntak leh, Nang pen Topa itpa hi pan nai ve. Aina. Kei pen tuna Pasian a huampin a ong it mah. A yang tua bangzah ta ong it hang, kei pen Topa itpa hi thei nai lo. A yang tua ong itna ken sanga mate, Jesu gumpa le honpa sanga ama ta ka suah takte kei pen Jesu itpa taktak hi thei pan kai ve. Halleluiah. Amen. Mate. Tua ahih manin ah tuni in ah mimal khat ciat hih tungtawn in ah i kingaihsut ding ah bang deih ka hiam cih leh, kei Topa itpa, Topa itnu ka hi nai hiam tuni in ah? Mate. Kamdangin gen lehang, tom gen lehang, ka piangthak taktak nai hiam? Tua mah leitungah a thupi penpen hi. Thu ka gente tua pen nambat khatah mate, hih ka thugen teng lakah ciat khatah a pa den tawntung hi, hih pen. Tua mah leitung vantungah a thupi penpen hi. Maw. Ka piangthak nai hiam? Topa Jesu hong pai ding hi ci-in ah mi tampi tak kilunghimawh ahi ve maw. Kilunghimawh. Lawmten a ni bang gen satsat in ah tua bel hong pai lo hi inteh. Tu dong ei hi ci lai mawk hi teh maw. Hong pai hi leh a len ngap vive mawk hi cia. In a ni bel seh thei om lo e maw. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in zong, aman zong thei lo mate, vantung mite in zong, ka neu lai ka zak mun pen ciamnuai a kigen in ah, Tapa in zong thei lo hi, vantung mite in zong thei lo hi ci a. A thei lo liang bel in a thei lo maw, thei lo hi a ci ahi ve. A yang bang ci hiam cih leh, na ummawh loh laitak un a mihing Tapa hong pai ding hi ci ci ciat ahi ve. En bel a ni khawng sen ummawh setsat in bel ken um nai lo kai ve tua bel. Bang hang hiam cih leh ummawh lua hi cia um lo. Sai ve. Mate. I up laitak a hong pai ding ci lo ahi ve. I kigin loh laitak, i lamet loh laitak a hong pai deih manin ah, kigin tawm theih om lo deih manin ah, tua ahih manin tuni in ah kei nang Pasian itnu, Pasian itpa ka hi taktak nai hiam? Topa itna na sungah hong nungta taktak nai hiam? Topa itna na ngah taktak nai hiam? Hong itpa in hong it mah napi in nang na ngah taktak nai hiam cih tuni in ah mimal khat ciat a thak in ah khatna ah kisittel leng ut hi hang. Tua lo peuhmah in ah i nuntakna minit khat nangawn, second khat nangawn nuntak ngam huai lo hi. Topa Jesu hong pai hun ding kithei lo hi. Bek hi kei. A tica zaw lai Jesu in bel kong pai hun ding kuaman thei lo ci-in ah zong thei lo takpi hi hang. Ai amah hong pai sese kul lo in ah zong ei i nuntakna bei ziau thei e maw. Bei ziau thei. Ei kipai ziau thei. Koi a pai ding? Pianthak kei le bel hoih het lo de ve. Hell khawng kipai ziau thei mate. Tua ahih manin ah i kigin khol ding. Topa itna ka ngah taktak nai hiam? Pasian itpa ka hi taktak nai hiam cih tuni in ah nambat khat ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi kei leh i nuntakna lauhuai hi, lauhuai hi cih tuni in ah kiphawksak nuam hang. Ei teng sung panin ah kidong mawkmawk in ahi lehang, haivai na sa phial zong un ah, mulkimuai na sa phial zong un ah, kua si masa pen ding i hiam ci-in ah kidong lehang, kuaman kei hing ci lo ding ve. Mate. A ci om dia leh. Kei buang ni nge pua ci. Om het lo ding ve. Bang hang? Thei lo ve hang. A hiang, a phi pen bang hiam cih leh, ei teng sung pana a si masa ding pen ei teng sung mah om hi ve. Tua a hak tengtang a kilamen lo penpen teng mah hi ve. A si masa pen ding. Mate. Tua hi tak ciang kei bang hun a si ding ka hiam cih kuamah thei om lo. Tua ahih manin ah tuni in ah kei Jesu itpa taktak, Jesu itna ka ngah taktak nai hiam ci-in ah nangmah le nangmah kisittel in ah tuni in ah tua na ngah nai kei khak leh mate, hong genpih thei ding sia zong inla, gupkhiatna na ngah matengin a hanciam in, na tel matengin a hanciam in cih tuni in ah thu ngen in ah Topa kiang i zot ngiat ding, Topa itnu itpa i hih ding tuni in ah i hanciam ding nambat khatna ah a kiphawksak nuam hi hang. Tua bangin ah a nungzui kamtailte hong pai in ah Topa Jesu kiang hong ko ahi ve. Topa aw, na itpa cina hi. Si dektak hi, hi zazen ahi ve maw. Tua ahih manin ah a sanggamte in hong kosak hi ci-a gen khit takteh, Topa Jesu in tua thu a zak tak ciang bang ci mawk hiam cih leh, a neu 5 le 6na ah bang ci hiam cih leh, tu-in Jesu in Martha le a sanggamnu le Lazarus te a it hi ci. Jesu in a kua teng it? Martha, Mary, Lazarus. Tua unau teng thum pen Jesu in it cihtak it hi ci. Ahi a banah bang ci dih hiam cih leh, ahi zongin amah cina hi cih a zak ciangin a omna munah ni nih a tam beh lai hi ci ciat. It la ci si, la tam beh lai ci ciat. Lazarus ka itpa cina mawk ahih leh ka laihsaih kithawi vo guai, Peter, hei, pai vo, pai vo. Damsak ding i delh pah ka le piang lo ding. Na si man kha le ci le kilawm ahi ve maw. Ci het lo Topa Jesu in ah. A it hi, Mary, Martha le Lazarus te a it hi. Ahi zongin amah cina hi cih a zak ciangin ama omna, a omna munah ni nih a tam beh lai hi ci hi tiat. Khat veivei takteh Mary le Martha dia nak he huai mahmah hi ve. A Jesu, ei amah tawh kikhawlkhawl hong it mahmah ding, i koh bangbang sang buang ding cia en muanna tak tawh va ko sam a, a bang hang Jesu hong tung pah lo ni nih tam beh hi thiat. Tua kala sanggampa bang si kei ahi ve. Mate. Khat veivei i nuntakna sungah haksatna i tuah laitakin ah Jesu kiang ko hi ve. Ko hi hang. Hih in ah bang hong lak hiam cih leh Pasian zia, Pasian timing pen a tuampi khat ahihna tuni-in ah hih tungtawn ah kiphawksak nuam hang. Hong pai pah lo hun om mawk hi. Thu ngenngen na pian ngah pak lo. Kei zei a tawpna khat veivei tak ciah i lungbang kekei na, Jesu in hong it taktak lo hi tam maw? A bang hang ka thunget hong dawng lo hi tam maw? I cih nop hun peuh om thei e. Mate. Ahi zongin ah Pasian hong it lo hi peuhmah lo. Ahi a ni nih hong tam beh hi tiat thei mawk hi guai. Tuni-in ah Topa zia i ngak siam ding, Pasian timing i tel siam ding tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Ei i zia tawh kibang lo hi ve Pasian a pen. Pasian kalsuan zia pen mate. Khatvei mi khat in ah Pasian kiangah thu dong hi ci ve gentehna. Pasian aw, kum 1000 pen nang a dingin a bangtan a sawt tam? Ci-a va dong ahi ve. Sat suh sa bilbel ing. Dihdih mate. A cih leh Pasian in bang ci hiam cih leh, kei a dingin a maw kum 1000 pen minute 1 tawh kikim lel ei lawm, na na ci. Tua tak cia khatvei dong lai. Tua hi leh Pasian, nang a dingin a sum 1000 pen, ko a dingin a sum 1000 pen tam mahmah hi, nang a dingin bangzah hi tam cih leh, a dot leuleu leh, pia khat tawh kikim lel ei no, 1000 cihte khawng haksa lo mate, ci-in a na na dawng hi ci ve. Pasian a tawm mahmah. A cih cia lawmpan tuate gel lungngai lian. E heu leh, Pasian a dia tawm lel hi lo maw? Cih phawk ahih cia. Tua leh ci khatvei dong, Pasian hopih leuleu. Tua leh Pasian aw, pia khat hong pia ve, ci thelthual. Pasian in pia khat pia leh aman 1000 ngah ding mawk ahih cia maw? Khuak zong na tai veve. Tua pana Pasian bang ci dawn kik hiam cih leh, na khawl lo, minute 1 na na ngak lai aw. Kum 1000 ngak ding leuleu. I cihnopna tua bel zong a taktak hi khol kei cin ah. Taktak a tua bang kiho vangvang zong sam kei na maw. In, Pasian zia le ei zia pen kituak ngiat lo e maw. Ei pen mawh nei leitung mite ci le sa tawh en vai a hawm. I theihna kiciangtan mate. Pasian a pen na khempeuh a mai a siang sitset a a kimu, a kitel sinsen, tua tawh vai a hawm pai mawk ahih cia. Na khempeuh pen ei zia tawh Pasian, en ei zia banga Topa hong tat ding deih i cianga, i deih banga thu ngen, i lunggulh bang i kisap banga thu i nget takteh, khat veivei Topa zan nih peuh hong tam thei, kha khat peuh hong tam thei, mate, kum khat peuh hong tam hithiat thei, i thungetna ngah pakpak lo thei ve. Tua bang takte tuni-in ah, Topa zia a tuampi khat na na hi mawk hi. Topa aw, nangma zia hong telsiamsak inla, na deihna bang hong kalsuanpih in i cih theih ding thupi hi. Mate. Tua lo-in ahih leh bel ei le ei, ei zia bek tawh en Pasian i kaih sawm takteh ei gim lua e, lungkim lo. Pasian bang nuak sawm laulau thei ve. Mate. Topa tua nong piak lo kikhawm nawn kei ning peuh ci mawkmawk. Khatvei ka neu lai gospel khawng kei ka neu cil pana uk peuhmah e, zong a vak nuam zaw pian ka hiam bel thei lo. Gospel kipai in ah ka khua uh pana pawlpite, khangnote ka ngaihsutsut te bel neu hong kisa lai lua dan ahi ve. En, vai kihawm in ah Saizang ah gospel pai ding ci. Kei pen ut lua, hong kideih lo. Tua pan kikhop sawm lo pian e. Ka lungsim sungah zong leu lo. Tua bang piang mawk thei dia mata. Tua dan khawng kingaihsun thei mawkmawk e maw. Ei lungkim lohna khat peuh tawh Pasian khawng peuh nuak sawm thei e. Ei zia banga Topa hong tat ding kideih thei mawk hi e. Inah Pasian zia pen Isaiah 55, dena i genna um mah banginah Isaiah 55 neu 8 le 9na a bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh keima ngaihsutnate nomau ngaihsutna bang hi lo a, ka paiziate nomau paizia bang hi lo hi, Topa in ci hi. Vantungte pen leitung sangin a sanzawk mah bangin keima paiziate nomau paizia sangin sangzaw a, ka ngaihsutnate nomau ngaihsutna sangin sangzaw hi, ci mawk ahi ve. A sang a zai ngaihsutna tawh Pasian in na hong sem a, mate, ei hih leitung khuak tawh en bangmah tel zo lo i maninah Topa zia pen telhak hi. Ahi zonginah Topa zia mah hoih tawntung hi cih tuninah Topa zia ah i kingak zawh ding. I tel loh hanginah Topa hong tonpihna pen khial ngei lo hi cih tuninah i phawk ding thupi ei. Mate, i thunget zong ngah pakpak kei kha ni. Mate, Topa a bangci zawzen na hiam? A koici na hiam kong thunget? Hong pia lo ding na hiam i cih hun om kha mah inteh. Ahi zonginah Topa na deihna bang hi hen, ci-a i kingak ngam zawk ding thupi hi. Topa tungah i lungkim tawntung ding thupi hi i nuntakna, mate. Late nambat 37 ah tang 4na ah, Topa sungah lungkim in, amah in na lungsim deihna hong pia ding hi, ci ziau ahi ve. A lungkimten Pasian in i deihna hong pia ding, hong kalsuanpihna hong lak ding, mate. I lungkim theih ding thupi zaw hi. Bang hang lungkim huai veve hiam cih leh, en hoih i sak loh hang Topa in hoih a sak bang hong kalsuanpih. Ei a dia hoih pen hong kalsuanpih mawk hi. Jeremiah a lian 29 neu 11 ah, bang hang hiam na cih uh leh Topa in kong ci-in ah, note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi, ci ziau ahi ve. Mate, en bel thei nuam, ei hong kilak pah leh ut e. Ahi hang Topan ei a dia hoih hong geel lua kisa, na siat nading uh hi lo, na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin thei ing. Ei bel hong ki-report pahpah leh ut e maw. Pasian in hong gen pahpah leh ut e. Tua hi ciah hong gen pahpah lo ciah tel zo loin ei Topa tungah lungkim lo thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa zia i telsiam ding tuni-in ah kiphawksak nuam hang. Topa zan nih zan thum zong tam thei inteh. A kum bang nong tam leh zong na din hoih zaw veve ding hi. Topa in ama zia a hoih pen tung kalsuanpih hi cih tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Mary le Martha ten zong a thungetna uh Topa Jesu zan nih bang hong tam tei hangin, hong tam sam hangin, hong pai veve a hong tun takteh a sanggampa uh Lazarus a thawhkik mah bangin ah, tuni-in ah na ngah pak loh thungetnate, mate, Topa in ama zia tawh hong kalsuanpih leh a hoih zaw thamin ah Topa in hong makaih ding hi. Tua in ah Pasian minthanna hong kilangsak ding hi cih tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua bangin ah a koh zan nih a tam khit takteh Topa Jesu zong hong pai in ah a nungzui teng mah tawh hong kizui in ah, Lazarus te khua ah hong lut hi. Hong tun takteh Martha in va delh pah teutau ahi ve. Ka laisai Topa, hong pai baih deuh hi lecin, mate, nang om hi lecin ka sanggampa uh si lo ding hi ven Topa aw. A bang hang hong pai hak na hiam a ci ta hi ve. Bang hang tua hong tung pan daldal na hiam a ci leh kilawm ahi ve. Ka sanggampa uh si khin, kivui khin, ni li bang pha khin ta. Tua hong pai veve dingin a hun lan hong pai lecin ka sanggampa uh si lo ding hi a ci ahi ve. Tua khit ciah ama khit tak ciah teh a nungah Mary zong ta in ah, Mary hong pai takteh a kim a, a tutpih, a khuapih, mate, a veng a paam teng, nupi kap lomtang teng in ah hong zui, a vek uh a hong kizui in ah, Mary in zong tua bangmah in ah Topa Jesu kiangah hong ci ahi ve. Topa aw, nang om hi lecin ka sanggampa uh si lo ding hi ven, a bangci mawk na hiam? Ci-in ah Topa Jesu kiangah hong ko hi. Tua lai-ah Topa Jesu zong a lungsim hong sukha mahmah hi tuak hi guai. Johan lian 11 a neu 33na i et takteh, Jesu in Mary a kipan amah tawh hong tonkhawm Judah mite khempeuh kapin a om uh a muh ciangin a lungsim sungah khuisa-in na a sa hi, ci mawk ahi ve. I lung a gim mahmah teh kikhuisa hi ve maw? Peuh um muan khawng a, hui, peuh kici ci mawk lo e. Mate. Nuam lua ing, hui, khawng kici lo. I lung a gim, i lung a kham mahmah tak teh kikhuisa hi ve. Topa Jesu a lungsim sungah khuisa hi ci ngeungau hi ve. Nak lunggim dih ve. Tua khit tak ciang a lungsim sungah khuisa cih bang bek hi lo. A neu 35na, Jesu a kap hi ci lai hi ve. Kap beba. Pasian tapa takpi. Kamdang khatin gen lehang, papi topi. Mate. Kap beba mawk ahi ve Topa Jesu. Ai le Topa Jesu bang hang hi lai-ah kap? Bang hang khuisa? Lazarus sihna hangin ama khuisat kul hiam? Jesu adin, Lazarus sihna hangin Jesu kah ding a kisam mah hiam? Ngaihsun ve vua. Kisam lo ahi ve. Mate. Bang hang? A den mah ciang a thawhkiksak pah ding pa hanga amah lunggim kul lopi. Mate. A den mah ciang a thawhkiksak ding pa hangin ama kah kul lopi. A bang hang Topa Jesu hih lai munah hong kap a hong khuisa mawk hiam? Hih in ah bang hong lak hiam cih leh, thumna ah, Jesu in ah hong thuakpih, hong lainat Pasian hi cih tuni-in ah kilangkhia hi. Haksatna khatpeuh tuah takteh hong hehpih mate cih bang ciang bek hi lo. Mate, hong hehpih mahmah cih bang ciang hi lo. I kihehpih tak ciang ei, hong hehpih tak ing ei cih ciang a kigen lel in maw. Ahi a Topa Jesu in bang ci? Thuakpih hi mawk hi guai. A sanggamte lunggim, Mary le Martha lungsim sungah gimtaka a omna pen Jesu in a khuisa hi mawk hi. Amen. Tua khit takteh, tua lai-ah a kap zuahzuah mite a muh tak ciang Jesu kap hi mawk ahi ve. Jesu pen khat veivei takteh hong hehpih cih ciang bek hi lo-in ah, hih lai munah bang musak hiam cih leh, hong thuakpih ngiat. Mate. Na thuak bang tektek, nang lungkham bang tektek a Jesu hong lungkhampih, hong thuakpih. Na kah le zong na gei hong kahpih ngeu. Mate. A sep theih loh man hi lo. Sem thei lua kisa den tak ciang Lazarus hong thokhia na ci dih lel ahi ve. A hiang kahpih phot, thuakpih phot. Tuni-in ah Pasian hong itna thupi mahmah hi guai. Na puak van gik khempeuh hong puakpih ahi. Mate. Na lunggimna khempeuh amah zong na gei-ah khuisa ahi. I u i nau khat peuh na hong nusia in ah lungleng khuangai-ah na om laitakin ah zong na gei-ah hong kahpih ahi. Mate. Tuni-in ah tua i phawk theih ding. Pasian tua zahta hong kah, hong it, hong lainat, hong vei, hong thuakpih ngiat Pasian hi cih tuni-in ah, Jesu hi cih tuni-in ah kiphawksak nuam hang. Kahpih cih khawng pen i vanzang tuam mahmah hi. Nupite in ah siphual khawngah si khawng delh ding in ah amau guak khawng kuamah na huh mel kei leh lem mel lo e amau zong a cihna ding uh tawm peuhmah e maw. Si delh khawngte a hiang lawmten pawlkhat in siluang gei khawng a omten na na uap pah, na na buak huan pah leh tawmvei hong kap in tua khit ciang hong nui lehleh uh ahi ve. Amau guak kap leh bel a nuih kikna ding uh baih pak lo. Mate. En cihnopna ah haksatna khat kipuakpih, i kahpih, i kikahpih takteh i vanzang tuam peuhmah hi. Khatvei, naupang no khat a nu in ah ci lei-a sawl pak ci a vengah. Ci beita in ah ci thoh khat va lei pak in ci sawl. Tua leh naupangpa zong va pai. Va pai in ah ci va lei. Tua leh a inn pan a nu in hong tung kik pak thei lo e. Hong tung kik pak thei mahmah lo. A pai lah sawt pian ta kei. A nu lunghimawh kei, kongkhak pan a gal et zel. Hong tung thei mahmah lo hi ci ahi ve. Tua leh den deuh tak ciang a tapa hong ciah phelphel. A ci bel hong tawi vanglak. A bang cia tu tan vei sawt na paina gamla lopi, hih pam deuh lawmlawm. Hih tantan na sawt nading thu om lo. Ci-a a nu in ah na na tai hi ci. Tua leh tapa in bang ci dawn hiam cih leh, hi lo hi nu aw, Ka lawmte khat hua lai-ah ka paina Saimai ah, a set bing kisia in ah tua ka huhna hong zekai hing ci. A lai sai. Ci a tapa et tak ciang lah set bing bawl thei cih bang hi lua mah. Bawl thei cih thadah zong a tuang thei nai lo. Mate. A nang huh kisam ding a tua nang huh theih bang om ding ci. Hi lo. Ka lawmpa zong a bawl thei hi lo. Ka lawmpa set bing kisia ih ciah lam gei ah na tu in ah na kap. Aih ciah kei zong ka huh nading dang thei lo ka ciah a gei a tu in kahpih ing ci. Kahna zong mate guai, kikahpihna zong huhna lian mahmah khat hi ei. Mate. Topa Jesu in ah, aw, khawl ta o, na kahna gim lua ta ci ei cih bang hi lo. Ong kahpih ngeungeu. Mate. Mary le Martha kahpih ngeungeu. Ong hehpih, ong lainat hi. A sep theih loh man hi lo a, ama ong itna a kilatna hi mawk hi hi in ah. Tua ahih manin ah tua zahtak a ong lainat, mate, ong thuakpih i Pasian, i Topa Jesu hi cih tuni in ah hih tungtawn in ah kimu thei hi. Tua khit takteh ong pai, khuanawl panin ah ong pai a, Topa Jesu in ah Mary le Martha kiang, tua leh koi ah vui na hi uh hiam? Ci-in ah ong dong ahi ve. Ong dot tak ciang Mary le Martha zong, Martha ci ni, Martha in a han a pai ding pen phal pha lo. Tua ciang han a ong paipih in ah, Martha in Topa Jesu han ah a si khin a sanggampa tawh kimuh ding pen phal lo ahi ve. Bang hang? A sanggampa pen a si zawh ni li pha khin. Ni li i phak khit teh bel guai, i sih khit nak le i mel zong a bang nawn pha lo ahi ve maw. Khualum gam khawng bang hi leh i mel cih thadah a, a ki-uih mang khin hi ta. Tua hi ciah Jesu muh ding a kilawmsa nawn lo, lemsa nawn lo. A neu 39 na ah bang ci hiam cih leh, Jesu in han hong tung ta maw? Han hong tun takteh Topa Jesu in ah, a suang lakhia un. Tanglai-ate pen suang tawh a kivui, suang tawh a kisin hi mawk ahih ciah, a suang lakhia un hong cih tak ciah, Martha in bang ci hiam cih leh, misipa sanggamnu Martha in, Topa aw, a sih zawh ni li pha zo ahih manin uih khin ta ding hi, a ci hi, ci hi. Uih khin ta ding Topa, nang muh dingin a kilawm nawn lo. Bang hang? Jesu i cih pen tua lai-in ah, en tun Pasian Tapa i theih, Jesu a i theih bek hi in, tua lai-in ah mi minthang mahmah hi lai ve maw? Mi minthang, min a belh ziahziah, mate, a popular mahmah, mi minthang mahmah khat hi lai cia. Tua pa muh ding peuhmah pen a sanggampa luang pen phal lo. Bang hang? Zumhuai hi ven. Zumpih ngam lo suak ve maw? A sanggampa kihhuaina, a sanggampa uihna, a sanggampa muatna teng Jesu mai-ah a kilah ding pen Martha na na zum ahi ve. Na na zum. Suang lakhia un, hongkhia un, lemkhia un a cih tak cia, tua teng na na zumpih. Piang kei Topa, a sih zawh ni li pha zo hi, uih khin ta ding hi, Topa aw, ci. Hih in ah bang phawksaksa ka hiam cih leh i nuntakna sungah Jesu in suang lakhia un a cih mah bangin ah, nang le kei i nuntakna sungah, na nuntakna sungah na lamdang lianpi, na lianpi kong sep theih nadingin ah na kikhuhna suang hong lemkhia in, hong ci dingin a ngaihsun ing tuni-in ah. Mate. Topa Jesu in ah na sel simsim, na sunga om mawhna khelhnate tuni-in ah Topa mai-ah, kei mai-ah hong kilemkhia un. Mate. Han kong a kilem mah bangin ah na lungsim tawnga om na mawhna khelhna, mate, na thusimte, i thusim donga, kuamah kei gen ngei lo, i thusim donga hong mu Pasian hi mawk ahih cianga, tua khempeuh hong kilemkhia un, ka mai hong pulakkhia un, a ci dingin a ngaihsun ing. Ahi hang ei lampang pana, Pasian muhna hi bel kilawm kei, ci-a thungetna khawngah, Topa ka mawhna hong maisak in, ci-a i pulak ding nangawn i pulak ngam loh mawhna khawng a om khak leh tuni-in ah Topa mai-ah zumhuai lo hi cih tuni-in kiphawksak nuam hang. Kilemkhia ni, mate. Na suangpi lemkhia inla, Topa mai-ah na uih bangbang mah in ah kilakkhia in cih tuni-in ah kiphawksak nuam hang. Topa mai-ah i kihonkhiat ding thupi hi. Kihong limlim lecin Topa in na hihna bangbanga nin lua, uih lua hong ci lo dei ve. Hih lai-ah a sanggamnu in ah a zumpih mahmah ketkat pong hang. A sanggamnu in ah bang ci, misipa sanggamnu Martha in, Topa aw, a sih zawh ni li pha zo ahih manin uih khin ta ding hi. Tua ahih man lemsak nawn dah mai ve Topa, en nawn dah mai ve, kilawm nawn lo, hoih nawn lo a ci ahi ve. A hiang Topa Jesu bang ci, tua khua hong lut tung peka, tun bel han a tung ta hi ve maw? Han a tun ma tua khua a lut tung peka, Johan a lian 11 a neu 17na ah, Jesu tua mun a tun ciangin Lazarus a kivui zawh ni li pha zo hi cih a thei hi ci mawk ahi ve. Lawmpan khuanawl pana theihsa pen lawmnun na na zumpih mahmah lai. Aina, Jesu in tel cih taka telsa pen aman na na lem ngam lo, na na lemsak ngam lo. Tuni-in ah Topa Jesu in ah, Pasian in ah i nuntakna sungah hong tel sitsetsa hi mate. Pasian mai a kiliah a kidal om kei. I uih i muatna khempeuh mate, i kilawm lohna khempeuh Topa mai-ah, Topa aw, kei na hi ci mawk hi ngei, ci-a i hihna bang tawh Topa mai-ah i kipulak ding Topa in hong deih hi. Na suang lemkhia un mate, suang lemkhia un. A sitna sitna khempeuh Topa mai-ah na hih bangbang ah i honkhiat ding mate. Topa mai-ah thusim cih bang om lo. Bang hang? Khuanawl a tun a Lazarus kivui zawh ni li a phak khit lam a theih mah bangin ah, Pasian in na suah ma pek nangawn a hong tel khin hi mawk hi. Topa minthang hen. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah zumhuaina cih bang khat zong om nawn lo hi guai. Bang hang? Hong tel hi ven. Hong theihsa pen i pulak ding hi a, a theih nai loh gentehna in aman hong mu lo hi ding ah, tua i mawhna khatpeuh mate, i simtatna khatpeuh Pasian mai-ah hong theih nai loh khat i va pulak ding bel haivai ahi ve mate. Hi a, mipi lakah kuaman hong theih lohpi tua, kei ka tua ci ven, lawmte tua dan tua dan ka hi ven cih dan khuai zongin ah, i lungsim hihna, i mawhna peuh i lawi hihte kuama no teng kiangah hong pulaklak leng haivai dei ve, zumhuai dei ve. Bang hang? No kei hong tel nai lo mate. No kei hong tel nai lo, no ciat tua pen ken kong pulak dih pen haivai ahi ve. A hiang a tel khin hi leu cin tua kong pulak leng, aw, mai zo, mai zo ci kai ding nai ve ua mate. Tunin tua bang mah hi. Pasian in tel cih taka hong tel khin mate. Khuanawl a, na khuanawl hong tun peka hong theih khin hi ve ua Pasian in mate. I suah ma pekpeka i hih zia ding khempeuh nangawn donga, i samzang phazah nangawn hong sim khin Pasian in ah, na sung na pua, na thusim nangawn a tel sitset Pasian ahih manin ah, tua Pasian mai pulak ngam lah ding mawhna khat zong om lo hi cih tunin ah kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i lemkhiat ding pawlkhat a om kha ding hiam? Topa mai-ah kihongkhia, kilemkhia lel ni Topa. Ka mawhna hong maisak in, tua bang tua bangin ka gamta hi mate. Gen vet leng vai siang e maw? Tua ahih manin ah Topa mai-ah tuni-in ah i kikhuhna khempeuh kilemkhia in, kihongkhia in ah, Topa kei na hi ci mawk hi ngei, ka mawhna hong maisak o. Kuama kiang pulak ngam ngei keng ahi zongin ah nang hong tel khin teh. A tua ci mipa, a tua ci minu hing ci-a i khuhna khempeuh Topa mai-ah i lemkhiat ding. Tua hileh, tua khittak, tua kilemkhiat khittak teh Topa Jesu in ah Lazarus hong paikhia in ci thei pan ahi ve mate. Tua ahih manin ah na lianpi tua a kilemkhiat khit teh Topa Jesu in na lianpi sem thei pan ahih mah bangin ah, tuni-in ah i nuntakna Topa mai-ah kilemkhia in, kihongkhia in hi lehang, Topa na nuntakna sungah na lianpi hong sem thei pan ding hi. Topa adingin ah kong a honsak hi pan zaw ding hi hang. Tua i sit khekha lai teng Pasian in a na hong sem thei lo hi. Mate, mawhna in hong tuamcip lai hi ven. I mawhna kongpi i hon khit matengin ah tuni-in ah Topa in na lianpi hong sem thei lo ding hi. Tua ahih manin ah lemkhia in hong cih mah bangin ah i hihna bang Topa mai kisungkhia, kilemkhia a, Topa kei na hi ci ing ei, hong zang o, na deih bangbang hi hen o Topa ci-in ah Topa mai-ah i kilemkhiat ding. I uihna, i thangnamna khempeuh zong kipulak in ahi lel lehang Topa in hong lot ngah luatsa hi cih tuni-in ah kiphawksak nuam hang. Tua bangin ah, han kong, han sitna suangpi hong kilem khit takteh Topa Jesu in ah bang hong ci hiam cih leh thu hong ngen ahi ve. Thu hong ngen. A neu 41 na hong sim ning. Tua khit ciangin amaute in han kongkhakna suang a likkhia uh hi. Jesu in vantung lam en to a, Pa aw, kong thumna hong za khin zo na hih manin ka lungdam hi. Kong thumna nong zak tawntung lam ka thei hi. Ahi zongin, ahi hangin kei nong sawl ka hih lam, hih muna om, hih muna ding mihonpite in a up theih nadingun hih thu ka gen hi ci. Hih lai santakah Jesu in ah amah na khempeuh a hih thei pa ahihna tawh Lazarus thokiksak ziau cih bang hi lo hi. Mate. Vangliatna nei le ling a thokiksak le lo dia hong paikhia uh ci ziau lo. Ai keh Lazarus it lua mahmah mawk ing, ai nua zong tungmun sim tham kai teh hih pa thawhkiksak loh phamawh hi. Tua teh hong paikhia ci ziau lo ai ve. Thu hong ngen bang ci. Hih lai-ah thupi ka sak mahmah na bang hiam cih leh, ahi hangin kei nong sawl ka hih lam, hih muna ding mihonpite in a up theih nadingun hih thu kong ngen hi, ka gen hi, ci mawk ai ve. Hih i et takteh Topa Jesu mahmah nangawn in Pasian minthan nading beka na sem hi mawk ei guai. Amen. Tua ahih manin ah thu i ngetna, Topa tua bang tua bang ci-a thu i nget takteh ei thungette pen i kisap teng simsuk daudau in tua khit ciang Topa Jesu min suang kong ngen hi, hi mawk ai ve. Ei kisapte Pasian minthang kei ve aw. Mate, a tamzaw. Ei kisap i ngetnate ngah leng Pasian minthan nading tawm mahmah hi. Ahi zongin ah hih lai mun sanah Topa Jesu in a ngetna bang ci, hih ka thawhkiksak ding hangin ah mi tampi takin nangma ta ka hihna, mate, nangma nong sawl ka hih lam, hih muna om ziaizuai mipite in hong mu dingin ah na minthang ding, Pasian minthan nadingin ah hih bang kong ngen hi a ci mawk ai ve. Tuni-in ah thunget i ngah theih pak lohna zong tua hi mawk hi ei guai. En bel ei ngingimna le ei gelna bekbek ki-ultungsak in ah tua tawh, Topa ci-a tua teng tawh thu ngen ngen in ah i ngah loh takteh i lungkia duaiduai e maw. Ahi zongin ah tuni-in ah Pasian minthan nading kisam hi. I hihna khempeuh piangthak mite mate, i nuntakna bup tawh, i thungetna bup tawh, i hihna khempeuh Jesu lim a lang ngiat ding hong deih Pasian hi mawk hi. Ama min a thangsak ding mate, ama mel a bang ngiat ding, nial nial ta leng zong a kinial thei lo zah donga Jesu mel a bang dinga Topa in hong deih. Tua khempeuh in Topa min a thangsak ding mate. Hih i sepna hangin ah, hih ka nuntakna hangin ah mite in Jesu a muh theih nading. Aw, Jesu tawh kisun tak e. Ei pa, hih nu Khristian hi in ci ei. Mate. Tapidaw hi in ci ei. Zu dawn thei thei cih dan ahi lo maw. Mate. I gamtatna ngiat tawh, i thungetna ngiat tawh Pasian min i thansak ding, tua nakpi tak hong phawksak hi. Tua ahih manin ah, tuni-in ah, hih in ah bang phawksak hiam cih leh, bang hang i thunget ngah lo mawk i hiam? Bang ngimna tawh thu ngen i hiam? Mate. Tuni-in ah kisittel huai hi. Topa in ah ama minthan nading bekin ah na a sem veve ahi. Ei thungetna hong za lo, hong dawng nuam lo cih bang hi zong hi sam lo a, ahi zongin ah nambat khat ama minthan nading i ngetkhak ding. Tua tawh kituak ah na i sep theih ding. Tua pen hi leh thunget ngah lo cih bang om het lo ding hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah i thunget ziate khatvei lungngai kik a, Topa aw, mi tampi tak in nangmah hong theih nading, mate. Ama nget mah, Jesu ngiat mahmah zong tua ban a na nget mah bangin ah, ama minthan nading mah bulphuh tawntung ahih nak leh i nuntakna sungah thunget zong lawhcing den lel ding hi hang. Tua hi in ah, tuni-in ah i gen nop thu ahih leh tua teng, mate. Hih Lazarus Jesu in ah a thawhkiksakna tungtangah, i sin theih pak, sin, gengen lai leng zong thu tampi om lai in cin ah, tuni a gen dia i ngaihsut tua teng hi in ah, khatna ah, Topa itpa ka hi taktak hiam? Topa itnu ka hi taktak hiam? ka piangthak hiam, ka lungmuang hiam, tu laitak si leng vantung gam a tung taktak mah ding hi teh ka hiam kei. No kitel zon uh teh tua pen maw. Na lung a kiat, a kat giauguau le guai. Kei zong ka om lai nong contact lel vo. Kikum leng tua pen hun mawk beisak lo ding hi hang. Pianthak loh peuhmah tawh i nuntakna kal khat zong suan ngam huai lo hi maw. Vai mihingten vai tampi tak gel sam hanga, ahi zongin ah i kal tawh i suanna ciangciang bek mah i tunna hi. Khuamial sua lampai tawh kibang hi ve. Bangmah mukhol lo. I theih kholh khat zom lo. I khen a zawt khakna ciangciang bek mah mit tawh lampai dana mate. A tung kha, a theih kha i mawk hih maninah, ei khutsua bangmah om lo hih maninah, Topa i tua bang kikal a i om laitakinah, Topa itpa, Topa itnu, Topa itna ka sungah hong nungta mah hiam? Si leng vantung gam ka tung ding hiam cih khatna ah kiphawksak nuam hang. Tua khitte Topa zia i ngaksiam ding. Topa tungah i lungkim ding. Bangbang i hi zonginah Topa tungah lungdam tawntunga, Topa hong gelsakna, Topa zia tawh i kalsuan theih ding a nihna kigen hang. Tua khitte a thumna ah Jesu pen i Pasian, eite biak Pasian pen hong vei mahmah, hong hehpih mahmah cih ciang bek hi loinah hong thuakpih ngiat. Mate, i cihtaka hong it, hong lainat, hong thuakpih ngiat, nang thuak tektek dan mah hong thuakpih ngiat Jesu hi, tua zahta hong it hi cinah kigen hang. Tua khitte a lina ah i lemkhiat ding pawlkhat om kha ding hi i nuntakna sungah. I imcip kuama kiangah i gen nop vet loh, i lungsima om giauguau. Mate. Nupa kikal nangawnah i kigen ngam loh thusimte dongah. Ci leng nungak tangval tamzaw hang maw. Ahi zongah tua zahta ah i ip thusimte nangawn zong Topa in hong tel khin hi. Topa mai-ah pulak ngam lah ding om lo hi cih tuninah kiphawksak nuam hang. Tua khitte a tawpna ah Topa Jesu nangawn inah Pasian minthan nadingin thu ngena na sem bua ngaih leh i nuntakna Pasian minthan nading mah i bulphuh ding thupi lian pen hi cih, tuninah hih teng tawh a kihanthawn hi hang. Topa in i genna hoih sunsun om leh i tankim ciat dingin a thupha hong pia ta hen.